Hiba nyangya Tsingrangba yu akhi ya nü throchehnü tsürüsü changda liba tsü. Luke shiti 15 la changdanung. Luke shiti 15 arüh 1 lanü 7. Ihsa atükhung Bible passage ti project thsanung, ko tüsinü tsütacho Bible passage khürü tsürüsü changdanü ronung. Khode hiba Luke 15 tingrünü hila yukita asang ihsa nure. Luke 15, hütsü the whole chapter ihsanü tingkhalang, hila parables, three parables ihsa nunung. Ko hiba yukita asang tsü, Jisu Khrista-nü hiba yukita tsü tu külüpchonü, tu thsachonü bichicho khanglang. Jisu Khrista bekhyah la, alaa tsü Pharisirü, ko yuzeng torüti khyang, ade, arüh bekhyah la, hütsürüsü, nyümong müko nyitsarü akang la, lili, lüpcho la, kiritanü, arüh khyang, tsitsanü, shutsa yo, ko hütsü amnü yo, hütsürüsü, anyichehba, jünung khyanglangnü, Jisu Khrista-nü hiri parables ti bichinü, yukita hiri bichinü, tochoba, yochoba ti lile. Ihnü arüh 15 arüh, chapter 15 verse 1 ko 2 da khire. Luke chapter 15 verse 1 and 2. Nyümong khüdu alimütsatrü ko münyirü adrong Jisu yu nyinung rocho. Ko Pharisirü ko yuzeng torünü nyingkhung müsucho. Hibinü münyirü khyüchore ko arüh yola tsuyongre arüh sang. Hütsünü arüh te Jisu-nü yukita hi yocho. The lost sheep. Achacho sang. Khode ihsanü Jisu Khrista-nü hiba sang, achacho sang hi bichicho, the lost sheep hi bichiba tsü, acheba hiba sheep mah, literally sheep nengdang yochoba mah, tanyisü nyitsarüti lile. Nyitsarüti ihsa, hütsürüsü, amünyi la, lirüti nengdang yochoba lile. Hiba tsü. Hütsünü, hiba sang bichiba, sang khüdu yo ihnü, atüza ikyanü yonyüre, Psalms 23 la, ihsa nengse khi mükyüba asanü, Psalmist nü thrachoba, sheep nengdang tsüla, ko shepherd nengdang tsüla, thracho ihsanü, tsitsanü kore. Hiri sang tingkhala sang hi tsü khütubinü alonglüm, ko sang hi tsü nyitsarü sü friendly thsaba. Sang hi tsü ade khünying kyo, rangfü kyo ro, nyitsarü khyang ek ek thsaba, nyitsarü khyang thsakehchehba, kangnungrü khüdu mah. Ta sang hi tsü khütang alonglüm, nyitsarü friendly, kang ade sü ayocho anyi khüdu. Ko sang hi chai, anyi müyanung khüdu tsü, abi yo sense of smell, hamba hi tsü khütang abi tsü, parü aparü kangnungrü tenü, tsü khütang tase ze amüla khüdu thsacho. Hütsünü, hiba sang-nü, ashula, ashula atüzünü, kili nyesüla, hütsüba kimi hümre bai, anyi müyanung sang-nü. Hütsü kili ba bi abinü hümchehnung, kang adesü arorüh tsüba, mahla danger, enü phamüling lile, chungcha lile, longthong, longrang lile ba bi abinü sense thsare bai, hiba sang tsü. Tanye khüdu tingkang sang tsü, sangti hiri, sheep ti hiri tsü khodesü line la mütsire. Hütsü arüh line la, tsürüsü queue la nü ta yocho nyinü, arüh shepherd nü hangde, hakümde, arüh sü arüh tsü müchong müte queue la line la tsü müracheh ba. Arüh tsü tsalang filang, kanglang belang, arüh tingyecho la ting fi müla ta racheba di sangti. Hütsünü sangti tsü khütang amüla. Chanungba tsü, arüh yo track miss thsanungba tsü khütang amüla. Arüh lang chanungba, arüh tsürüsü shaobenungba tsü khütang amüla. Astray thsatsünungba tsü khütang amüla. Hüta thsabanü, hiba shepherd nü lede abi yo staff, hütsüba shepherd staff, ja tsü biba khanglang, hiri sangti khütang nü rachehre, tanyesüla. Sangti adrong la tsürüsü, yochorüsü, arüh yamyanü, arüh asurunü, tsürüsü, müchong müdi tseba, kangnungrü khüdu müthsabanü, hilang hilang himüla tingdenü, arüh lang miss thsatsüba. Ko arüh chai tase müze khüduba tsü arüh direction, hütsüba tsü arühnü memory müthsakore. Atüzün kangnungrü khürü faza khürü la ihsanü kula khünyako kubede tsiko. Tangla faza roh-i sü kangnungrü ba la thali tsü chashu mütang hala thali yangchi ne sa kulang rore. Tanye hiba sangti la arühnü direction tsü arühnü tsürüsü mülümkehre. Khüdenü rocho, hilangnü rocho, hilangnü tsinung hütsü arühnü mülümkehre. Hütsünü hiri sangti khode longthong la, longrang la, arüh chako lerünü, hütsütade, arüh chang changnü, thali kulang dong tsü mükohre, arüh jangjang nü. Hütsünü arüh jangjang nü kulang wünung mükohbanü, hiba shepherd, sanyabanü, hiba santi tsü tsürüse yangchinü abinü würe. Tsichinü, yangchinü würe ko hiba santi tsü khürüla zingtung yola lümchoko lire. Hiba santi tsü khürüla lungthong la, lungro la lümchoko lire. Hiba santi la khürüla tsürüse asünung thsa. Bubu akhehnü mimüchinung thsala tsürüse chungchaba phamüling la sünü lire. Ko tsüla de hi santinü tu thsaro. Arühnü kohba tsü ya atu, alala tsü chizu pümbo kang arühnü khungnungba. Khungnunü sanyaba khyang arüh hiba tsü yuchisohnungba nengdang arühnü khungnunü pümre. Khode arühnü bayangti müngu sanyaba müngu pü khangla abi müling kang arühnü tsütade san hinü sheep hinü lümchire. Oh, ih chapeko, I'm lost pü khangla abinü lümchire. Hütsüko khangla abinü khungtu khungre. Khungtu khungre, abinü khungtu khungre. Hütsütade hiba shepherd nü hütsü ayuba tsü yangchinü pü khangla hütsüri santi tsü khümchore. Hütsüri santi tsü khümchore, ko hütsünü hiri santi chai, tingkangla arüh yo saingkangli, arüh yo yamya, lacho apüm tsü apa kangrütinü pa, ko arüh amnü chalingbanü, arüh amnü khütang chaling, mülingbanü, arühnü khodesü running water, arühnü sense thsako kih lileba, tanyesü arühnü river la kih müyungre, running water la arühnü kih müyungre. Tunüo khangla hütsüla arüh kih yungde, arüh müling yotsinung, phung yotsinungba arühnü müdhebanü, hütsünü Psalms 23 la yochore sü, khode kih nayingnü poyaro, hütsüba anaying mütüm la tu, arühnü popo khangla, hütsüla kih yungre, hütsünü hiri santi chastise ngure. Hila Luke chapter 15 verse 1 ko 2 la, hütsüri sü, yochore sü. Tax collectors ti, tsü Pharisees ti, khodesü, yuzeng authority, hütsüri sü, teachers of law, Mosaic law, hütsü authority, müdherütinü, arüh tsü sinners, ko arüh yuzeng, ko kih mülerüti la amünyirü ko, hütsüri sü, kihchinü liba, hiri nyitsarüti. Jisu Khrista ko amüruti, zütuba mütümnü tsü arüh sü Jisu Khrista yunyi rochoe, ko hila tsünü ngure. Ko hütsü kyo sü ko Matthew chapter 9 verse 10 to 13 la, tsü ihnü ta khire. Khode Matthew hiba tsü, abi minü tax collector khüdu thsacho, Jisu khyang roh-i, Jisu Khrista mütsedi tsü. Matthew hi tsü tax collector khüdu thsacho ko tax collector ti chief tax collectors ti tsü, apüm yolanü, alipungrü, akang lerüti thsanü cho, Roman Empire mekhala. Hütsüko khangla Roman government chahnü ihsa amülaba khyako hiba Matthew minü sü, adila, Capernaum, hütsü province la tsü, abi tsü chief tax collector thsacho. Ko khode arüh government chahnü amülaba kya government te chingkida nü müchirnü, arüh tsü tax booth khüdu kyobanung, hütsüko khangla tsülanü, arüh nyitsarüti chata zerura apüm chahnü tax collect thsanung, government chahnü chanung tu alingo tsü government khyang chanung, anyingcho tsü arüh pocket la tsü chanung. Hütsüta licho hiba Matthew minü sü, khütang alipung khüdu thsacho, tanyesü la Jisu Khrista Capernaum langbade, Jisu Khrista nü hiba Matthew te yocho. Ih khyang rong, ih rong ko Matthew khyang tsicho. Hütsüta Matthew nü ani miyanungba tsü, abi yo kuthsi lithsi hütsüri apüm pehjüchoe. Abi yo akang ali, history khunü yoba tsü, akang ali apüm abinü pehjücho, abi yo status hütsüri apüm pehjüba khangla abinü Jisu Khrista khyang icho. Ko abi last in thsabala Jisu Khrista khyang ite, hiba arüh tharilanü khinüba khangla, Jisu Khrista abi kula müyokcho, abi kula müyoko, abi kula yangtsucho. Ko tsüta de Matthew khodesü Jisu anyüh münyi mah. Tanye Matthew tax collector khodesü Jisu Khrista amonoti, ko adesü aparü tax collector ti, ko adesü aparü amünyirüti. Pharisee tinü amünyirü ko kihchinü liba. Hütsüri nyitsarüti thsachoe, ba khangla yonü lile. Hütsünü hiri Pharisees leaders ti, yuzeng authority nü khode Book of Matthew la sisana khode ba thingrünü, arühnü khode Jisu Khrista tsü Matthew yola, khodesü tax collectors ti amünyirü yola yangtsu yachonü, hütsü temi arühnü müchapkinü ta adela chümchüm müsucho. Ihsa azengtacho lanü nyingkong müsucheba. Tanye ihrü area lanü la, puchipunang müsuchenung ihrü area. Puchipunang yacheba, adela. Ai, chani mi hi. Tsingrangba rü tsure. Abi Tsingrangba nü müthehcho, Tsingrangba rü tsure ko chani mi amünyirü yola yangtsu yale. Amünyirü yola table la share thsa yangtsu yanangba, tsure tsü puchipunang müsucho. Hiri Pharisee-rüti, arüh bürü jangjang nü righteous ko lümrüti, arüh bürü jangjang nü amüsare ko lümrüti, hiri rinü adela, Jisu nengdang tsürüsü kuchiko nü müsucho. Hütsüta nyi khümcho müsucho, cho müsude, Jisu Khrista nü yuchicho. Jisu Khrista nü yuchicho tsü Jisu Khrista nü tu lalingcho. Jisu Khrista nü, abi yo yingchinü amünyirü yola yangtsuyaba, amünyirü te künyangta chotanü share thsatsuyaba, tsü, ade tsü adela physician khüdu roh-i sü, abinü arüh khyang nyichehsohcho. Physician khüdu, doctor khüdu, physician khüdu nü la, atsa tsayinglerü nengdang mürü mütsata. Tanye süla sürü tsama liro, sürü chungcha liro arüh nengdang doctor tsü tsülale. Akyang chira tsü arüh nengdang tsütale. Hütsünü hiri spiritually tsama lirüti amüla, tsama lirüti amüla, münümpu lirüti amüla, chako lirüti, hütsü nengdang abi tsü rochoe, bakana Jisu Khrista nü arüh khyang nyichehsohcho. Hütsünü la Luke chapter 15 verse 4 lanü khinü mah Jisu nü arüh te lalingchoe. Thali hila mii thangla, adesü hiri Pharisees-rüti using authority nü tsürüsü thali yedesü nyi khümüsucho, Jisu Khrista anini mütang tani hivi, hivi. Ihsa Sangtamrünü, khübila, ihsanü mülümsohcho, hivi sü khükhurale, hivi sü, hütsüta, khüdu, yu tsü tsü, tela, atsara la mara, atsarü sü. Adela, Jisu Khrista khyang tsü adesü tsü, hivi sü, chünye mii ya amünyirü yola yangtsuyara. Chünye mii ya amünyirüti yola, thapta, künyangta, table share thsanü tsürü yangtsuyale bakang. Abi nengdang cho müsucho, hütsüta Jisu Khrista nü, hütsüri Pharisees-rüti, hiba yukita tsü yuchoe. Hiba yukita, Pharisees khyang tsü, arüh khyang Pharisees, ade, hiri, ko ade tsü using authority, hiri leaders ti tsü, arüh khyang tela shepherd yo, sanyarü, good shepherd. Sanyarü atsa yo position la hiro arüh khyang tsü mütongkobo, abinü yukita tsü cho yo müsucho. Yukita tsü yo müsucho. Tunüo khangla hiri Pharisees-rünü arüh lümre, ihrü la righteous-rü, arühnü le arüh yo san tsü khere thsare. Arüh yo member ti tsü khere thsare ko arühnü lümchonü Jisu Khrista nü arüh ba tsü tela hiro good shepherd yo position la yoko Jisu Khrista nü hiba yukita tsü yo müsucho. Hiba yukita hi azürü sü tingkhang la hütsünü Jisu Khrista nü yoroba. Ata tsünü, nührü yola nye khüdu, san khüdu, lichola khüdu chahang, abinü tu nguchinung, wakang arüh te yocho. Arüh te tsü, tu nguchinung, wa arüh te yocho, sünü tu mülaling. Acho tsü Jisu nü yocho. Akhang la, atsa abinü san khüdu yola, khüdu chahang la 99 tsü tsü, kure ko kaku tsü, pehjünung. Ramüla pehjüba abinü achaba khüdu, hütsü tsü yangchi müsunung echo. Achaba tsü khüdu tsü tsü yangchi müsunung. Achaba tsü tsü yangchinung, yangchidu, yangchinung, yangchidu, yangchinung. Hütsüba abinü khode, hütsü ngurünang. Achaba tsü tsü ngurünang, the following verse la san kinü jürünang. Khode achaba tsü tsü ngurünang, Jisu Khrista nü abi khyang tsü müinü mütsümda. Habri verb khinung hütsüba khangla, abi yo shoulder la, apunür la, tikehba khangla, abinü lungnung müiba khangla yocho. Hila Jisu Khrista nü yoba ting. San hütsü tsü chahang, chahang la tuepü nü yocho münyinü. Tuepü tsingecho, tuepü amülung la mürachoba, khamamangba, lamangba mah. Tanye süla, abinü yangchi abi yo akang sü sacrifice thsanü yangchi, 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 yangchiba ko. Müde abinü müi mütsümnü tsürüsü care thsanü, abinü wünung, hütsüba khangla, amülung yola tsü hirung müi, ba khangla yocho. Hütsüba khangla, abi kuro chide, hita tu yang, müpümnung story tsü la müchangka, Jisu Khrista nü yoba tsü. Hütsüba abinü rolung abi kuchide tsü, san achaba tsü nü koro kuchide, abinü arüh yo family members ti, kukhi, arüh yo family te züdenung, sharmia te züdenung, close friends te züdenung, neighbors te züdenung, cho ihsanü anyaba tsü, achaba tsü ngukonü. Iyo san chaba tsü nguko, atsü ih khütang künyang de tsü iyo la ro nührü mii künyang dangba abinü tsinung reba, azengtacho la yoba tsü. Abinü hütsüta tsinung, hütsüta khangla, hütsüta tsiba khangla tsüti amüla atsürüsü tümung reba. Tunüo kha san achaba tsü ngucho tsü, atsürüsü tsüti amüla abinü la tsüti tümung. Tsüti tümung ko hütsüta de, arüh changkalang ki ihsanü tingkhang la, hütsüta de, ihsanü cho. Alimih la arüh tsüti tapo hütsüba tela shepherd kutsü tela celebration yo ku khüdu kang beko. Shepherd yo kutsü, sanyaba kutsü, celebration yo ku khüdu kang, party ku khüdu kang la, künyang ta tsüla, chungcharü, ailümrü, azarü, azirü, apüm shiyonü, hütsüba lost sheep tsü ngucho tsü, atsa, achapeba san tsü ngucho tsü, hütsü nengla, künyangtanü yangtsutanung, alimih la tsürüsü, künyangta yangtsuta yade, ninglang yanglih la mii, tsürüsü, ninglang river nü ko, Tsingrangba yola, arüh künyangtanü yaba, ninglang mii, ani mii-anung. Ninglang mii nü tsürüsü, künyangtanü yaba. Amüi yutsürü tsüti, ihsa apümnü, atinü san yu yukhi yuko. Ihsa apümnü, bekhyah khüdula la hiba sheep, hiba san kyo ihsa apüm chapechoi. Ihsa apümnü bekhyah khüdula la hiba san kyo. Ihsa yo track la, Jisu Khrista nü ihsa khyang nüyaba hütsüba track miss thsako, tsama kilang thimüla le, kanglang belang thingdenü, alanglang khi yushitenü, ihsa mii tsürüsü track miss thsanü tsürüsü, chapechoi. Tanye tsüla Jisu Khrista nü, süsü müpehjüko, each and every individual Jisu Khrista nü anengtsapde, ko Jisu Khrista nü yangchinü roko, khümchorüti, Jisu Khrista nü, nü chorüti, akhümchorüti ihsa lile nü. Hiba nyane ihsa zürunü lirüti, alimih la ihsanü tingke, alimih la nyitsarüti, san khüdu kyo, sheep khüdu kyo, lost sheep khüdu kyo, ihsa apümnü chapechoi, amünyi la chapechoi. Tanye Jisu Khrista, ninglang ahechi pümji pehjüko, amünyirü, nü ih khümchonung panita, hiba limih yangroko, nü ih khümchochonü, chinyelang ihsa hila lile. Chinye ta shikhürü, tsürüsü Jisu Khrista nü ih khümchochoe ko, münyichiko lirü mah, mütsitsako lirü mah, mahkhang khürü, tsürüsü hiba, achapeba san khüdu kyo, kulang thalinungba, Jisu Khrista yanglang thalinungba, kulang wünungba, langmi mümüdheko, rangchirü chah mah, khungyarü mah, Jisu Khrista tsikhangla, Jisu Khrista nü ronung. Hiba san hi abi kulang wünungba lang mümüdheko, nü chibeko abi lungthongla, rangmüla, zingchungla abi khungyade Jisu Khrista nü bako, abi khyang save thsacho, khyang rescue thsacho. Hütsü kyo ihsa khürü, tunüti thsalanye, turüti thsalanye, asa lirü mah. O ihsa la Pharisees rü kyo, ei, ila amüsarüti, ila righteous tsü, ila repentance mütsata. Münyi nyingchonungba ih mütsata, münyi nyingchonung la hütsü amünyirü yoe, hütsü iyo mah ko kang lümyaro. Prodigal son, ihsa tingkhangla, achapeba tsuchwe. Hi tingkhangla, abi tsü ihsa apümnü yukheh la yore, aniba tu yocho münyi la, au kuthsi zambi ko tsiko ko yore. Tanye hiba prodigal son, aziba tsü tu thsacho, abi tsü khütang selfish, abi kangla amüi mülicho, yukheh atsitsa yangchitaba khangla. Pharisee kyo ihsa, self-righteous. Ihsa nü abi jingbe lichoe, hütsü kyo ihsa lirü mah chinya. 99 sheep yola hiri righteous eko Jisu Khrista nü yoba. Arüh nengdang la repentance mütsata. Tunüo kang arüh lasih lanü, arüh lümlong lanü, amüsarü ko lümyarü tsü. Arüh nengdang la hiba repentance mütsata. Arüh nengdang save thsanung tsü mütsata. Tanye sü chapeko, ih chapeko, lümyachonü. Hütsü tu tsü yangchiba nü ko Jisu Khrista nü yangchiba. Hütsü khüdu chapeba tsü nü, o kureko taku, Jisu Khrista nü, o tu mütsanung, arüh nü lümcho tsü, arüh changchang thsasung ko ba la nü zero. Ihsa apüm khübi nü mah-o. Ihsa apümnü khübi nü mah ko ihsa palu akang nengdang dangkhidangnang nü hiba bekhyah chenarü nengdang sü dangkhidangnang mükhenung, tsuzarü nengdang, au nengdang, apa nengdang sü mükhenung ta palu nengdang ihsa pray thsanung. Nyümong khüdula ihnü nü ko ihsa apüm chapechoi. Ihsa apüm hiba lost sheep kyo chapeko lichoe. Tanye Jisu Khrista nü nü hi lichicho lile. Hiba bekhyah nü tu bekhyah la, tu lang la tside, nü youth life la, high school la khirü chide, college la rü chide ya, o city ba la khirü chide, tsime ko licho. Hütsü ihsanü yangchinung nü, tsime yongme ko liba te, tsame ba te, Tsingrangba te hiyo, Tsingrangba te, ih khyücho ko yonü ihsa müchang palu nengdang ba khyang thsare.